Gert Kullamäe tänase võiduga Kalev Cramo üle kindlustas Tartu Ülikool endale põhjooja esikoha, et millised esimesed emotsioonid on? No esikoht või mitte esikoht. Et kui võidu peale mängid, ikka on hea võita, aga noh, ütleme nii, et ega see mängu pilteri teisese poole ajal mind ei rahuldanud, aga noh, hea, et lõpuks võitsime. Noh, võit on alati hea, et ega vahet ei ole, mis turniiri faasis. Millega te selle mängu neljandal veerand ajal ümber pöörasite, et enamus mängust võite tagaja rollis, aga lõpuspurdiga õnnestus see mäng ära võtta? Väga lihtsate asjadega selles mõttes, et see, mis ma ei tunnud oma meeskonda esimesel poolel äragi, et kõik, mis me olime kokku leppinud, praktiliselt kõik asjad, mis me olime kokku leppinud, kõik ununes mängijatel ja risti vastupidi tehti väljakul asju, milles me olime kokku leppinud. Teisel poolel lihtsalt pidasime nendest kinni, mis me olime kokku leppinud ja millega me olime tööd teinud ja see tõi meile edu. Võib täna ka näiteks Stendimusoku esitust esile tuua, et lõpus võttis raske diske nende peale ja aitas võistkonna võidusadamas. Jaa, väga tubli mäng, eriti veel arvestas, et nad tegid Valmo, kui ma vaatan siin 33 minutit, et suur mängukoormus oli, aga hästi vedasid mängu, aga mitte ainult sokk, et teatud mehed olid veel head, et just teisel poolel, nagu ma ütlesin, esimesel poolel ma ei saanud küll kellegi ka rahul olla, et liiga palju suud, aga jah, kokkuvõttes, kui võidad, siis vaatad mingitele asjadele läbi sõrmede. Kumba pigem poolfinaali vastaseks soovite, kas TTÜ-d või Raplat? Oi, ei oska midagi eelistada, ütlesin juba ennem seda mängu, et ega ei oska siin kedagi eelistada. Me oleme see aasta kaodanud ka sellistele vastastele, keda me peaksime teelt võitma, nii et tähtis on iga vastasega konsentreeruda ja kõik 40 minutit, et siis ma arvan, oleme kõikidega suutelised mängima, nii et ma ei hakka siin kellagi eelistama. Kui sa nüüd üldiselt võtaksid kokku selle põhjooaja, siis kuidas üldiselt sellega rahule võib jääda, et on siin tulnud ka niisugused kõneainekaid kaotusi näiteks Pärnule, et mitte siis küll, kui teie olite peatreener, aga olite juures ikkagi, et oskate kommenteerida? Ma ei tähtsustaks neid üksikuid kaotusi liigas üle, et kui sul on liigas mänge 36 või mida iganes mängu ja ikka tekib siuksid hetki ka kõige kõrgemal tasemal, ka kõige kõrgemates liigades kaotatakse outsideritele ja lihtsalt kõik kogu hooaeg, kõik mängud sa ei suuda konsentreeruda nii nagu vaja ja sealt tekivad siuksed ja siis saadki oma nii-öelda siukse näfaka kätte, mis on kõigile nagu üllatus, aga ma ei tähtsustaks neid üle, et siuksid asju juhtub spordis ja nendest tuleb teha lihtsalt õige tereldused. Kuidas nüüd meeskond edasi töötab enne poolfinaale ja millise on ettevalmistus poolfinaaleks? Jah, meil on plaanid paigas, oleme võtta tänase mängu tulemusest, olid meil plaanid paigas, et puhkame paar päeva ja siis hakkame valmistuma play-offideks poolfinaaliks ja lähme laagrisse, teeme korraliku laagri ja siis püüame mängida ka ühe kontrollmängu ühe vastasega ja nii see läheb. Suur aitäh, edu!